gari phaiwi tamni bagwi kasujak amo? Emni khe to omo tabuk lama hamyani bagwi kasujago. Bisingo tabuk lama kwtal bagwi mana muchungo tako. Omo to waini wngkha lama swnamjakya, abono twi tam sana muchung? Omono twi to tabuk tei tam sanani. Waisa bo to omo hai khe lama kasu andolon khlai thangjak. Swnamwi jera kha. Aboni pore to haini metling boi klan thangkha, tabuk tei waisa metling rwinai pitch nani nango ta. Nwng biyangni phaimani tabuk kha? School ni. School tip tongo. School tip tongo. Norok waisa se lama je kasumani chwng nugwi thangkha, hwnkhe tini khe tamni bagwi kasuna nangphikha norok? Borok kok rwi thangkha lama khlainai hinwi puja ni sai swkang. Hwnkhe bongno puja puju laikha chwng naikha borok phaiya, chwng baidyo tangwi tini lama ma kasuphikha. Bo jaga kasulaiphi tini? Chini mo Pomor Nagar road yang Jompui Jampai thango mo Jogoibari bridge o chwng kasu. Kok rwmani yagulo tam tamo rok khlai kwlangkha? Borok kisa haini lama milik drop rwi kwlangkha, hwnkhe tei kuchu kwrwi hwnkhe khalainai bumung, contractor bumung Amit Shah, bono phone no chwng BW office o thangkha, bono swngkha phone receive khlai phainai phainai phaiya. Chwng to bono tai naisingwi wngliya, chwng ma kasukha baidyo tangwi. Aboni bagwi keborok phaikha naiphikha nang? Tabuk sak to phaiya ko, phaiya hinwi asa o. Hwnkhe borokni office ni borok phaikha norok, tamrok? Office ni borok phaibo somsulun wngya, samung khlainani kun kok saya hwnkhe chwng yakarya. Abo hai khe na? Chwng to dirgo din naisingwi tongo bongni kokno narwgwi no chwng. Borok tak poito samung tangjakya chwng to, mo khe to chwng passenger thangkhe passenger kalaio, gari driver no dos. Yathai rok derai thangkha. Hwnkhe chwng yakarya hinwi tini oro oborot khlai tongkha. Koito auto rok mai nong tini? Chini auto to 100-150 wngo. Joton manjak oro chwng ekota wngwi nai. A kok ri kwlangjak, PW ni officer phaijak, hwnkhe DM office ni CM wngkha abo phaijak, officer rok phaijak, DCM phaijak. Borok tini tam sapai naiphikna ta bongno, borok tam job rw. Tarpore chwng yakarna yakaira borok phai salai khe somsurung pho yakarna hwnkhe yakaira. Chini hisabo chwngno borok tini gari lular soho manwi se khiklai ma kwlangnai. Hwnkhe chwng yakaira. Norok khe bo bolong andro twi tini? Chwng Jompui bolongni. Jompui bolongni na? Hwnkha hwnkhe norok tini bo gari no khe par khlai? Chwng joto gari no par khlaiya, bike, bo, cycle, sukul, bebek. Sudu rogi bai school ni aswk simi, satro, student, abo simi yakarnai. Chwng yakaira. Tini koitan thik aswk lai kheno? Chwng to 8:30 thik phaikha oro. Tabuk koita baji tokha? Tak to 11ta, 10:45 wngkha. 3 ghonta wngkha. Phaiya kho. Nini mung sakha? Ani bumung DM Debbarma.